Hnub no kuv kuj trade forex npuaj me ntsis ne yom, lawv tias kuv trade nyob rau hauv Meta 5 na. Ces thwm vaj tias kuj npuaj lawm yog 11,119 USD yom, ces nws kuj ntaus li uas 100 thiab 10 dollar no na. Ces kuv yuav los thom rau peb saib tias nws yooj yim li cas yom. Tab sis ua ntej no kuv yuav coj peb saib pab vas kas trade yom. Thaum sawv ntxov kuv trade no kuj yog xiam yog 3 mab tiv kuj yog los pais li 1000 tawm na. Ces kuv kuj maj mam kev lawv tias maj mam trade pais trade pais ntxiv yom, ces thwm vaj tias kuj yog vim ntau xiam tsawg lawm thiab xwb. Ces kuj laib xiam xiam los pais ua ke yom, tab sis mas qhov laib yog qhov ntau, qhov xiam yog qhov tsawg no ces kuj rov qab maj mam kev maj mam kev ces nws kuj thwm vaj tias rov qab laib qhov los 1000 yom. Ces kuj los hauv no ces kuj yog vim ntau vim ntau los pais na, ces thwm vaj tias vim ntau ntau xiam ib maib xwb yom, ces qhais los kuj laib, xwb los kuj laib thiab yom, ces kuj trade los ua ntu zus los txog hauv kawg na. Ces qhov tseem ceeb yog vim ntau yog cov hauv qab no yom, hauv qab no kuj muaj ib maib ntawm no vim 2000 tawm, ho kuj muaj peb maib ntawm no kuj vim li 1000 1000 1000 tawm thiab yom. Ces kuj xiam ib maib hauv qab kawg no thiab, ces luas tag nrho kuj yog tseem npuaj yog 11,119 USD yom, ces nws ntaus li 100 tawm dollar. Ces kuv yuav coj peb los mus thom qhov 11,111 no na. Ces los peb mus thom ua ke hais tias nws qeeb li cas nrawm li cas thiab thom laib li cas na yom, ces peb mus tom KVB yom. Thaum peb nkag los txog tom KVB ces peb tom profile na yom, ces peb los saib qhov thom saum no, ces peb nkag rau qhov thom no mus hauv na. Ces tam sim no kuv no ces kuv yeej tso kuv cov qhob mus tiav lawm yom, ces kuv los thom kiag xwb. Ces kuv muaj yog peb tug npas txis nyob hauv no yom, tab sis tus tam sim no kuv nyob yog tus muaj nyiaj lawm. Ces kuv yuav thom li uas tsib tug lej ib lawv tias 11,111 USD yom. Ces los kuv vam no rau peb saib na. Ces nws yuav raug yog uas 111 USDT yom, los tias 111 dollar os. Ces thaum peb sau tag no ces peb tom tauj pais xwb ne yom, tom pub saum ub no qhov tauj pais xwb na. Ces peb yuav taum qhov xam lev no ib lwm yom, peb taum qhov xam lev no ib lwm no ces peb yuav mus txais tus lab hav plaub tug lej tom Gmail na, ces peb mam coj tus lab hav tod coj los vam dhau qhov no ces nws pais kiag lawm xwb ne yom. Ces thaum nws pais no ces peb tsuas nyob tos lawm xwb na. Ces kuv yuav thom rau peb saib tias nws sai npaum li cas ne yom. Ces los peb saib mus ua ke na, ces tam sim no peb uas twb txais tus lab hav tom email xa tag os, ces peb tos seb puas xam lev lawm xwb na. Ces tam sim no yog 8 moo 33 yom, peb tos seb nws yuav siv sij hawm ntev npaum li cas na, pes tsawg xuab moos pes tsawg nas this li cas yom. Tab sis qhov no yog nev ceev no ces nws twb tsis nto li 1 ha 2 nas this tej ntawd na, kawg nkaus li 1 nas this tej no xwb ces nws yeej laib lawm. Hais txog kev thom nyiaj nyob hauv KVB los tias cryptocurrency yom. Ok, xam lev na, nws twb tsis tau txog 34 na yom, ces thwm tias twb tsis tshuam tau nto 1 nas this os. Ces tau lawm yom, tam sim no tau lawm no ces kuv yuav coj peb mus saib nyob rau tom Binance yom, hais tias ua li ntawd nws ho puas tau mus txog tod li cas thiab. Peb thom hauv no mas nws yeej tawm yog 111 USDT yom, thiab 91 cent. Peb mus saib tom Binance seb ho puas txog li ntawd yom. Ok ne yom, ces tam sim no thwm vaj tias txog tom Binance lawm na, txog liab luab yom. Thiab thaum nws txog Binance los nws yeej nyob li tom qhov peb vam es lawv qhia tom no yom, hais tias 111 dollar yom, thiab .11 cent na. Ces thwm vaj tias kev rho nyiaj hauv KVB ces nws yooj yooj yim thiab nws sai sai li no xwb na.